各位记者朋友，大家下午好，欢迎出席外交部例行记者会，欢迎大家提问。Good afternoon. Question from AFP. According to reports, Pakistan conducted strikes today inside Iran. First question: Is China aware of that? Are you in contact with both parties on this issue? Some reports are saying that China is mediating between Iran and Pakistan. Thank you. 你刚刚是说巴基斯坦对伊朗发动了袭击吗？我还不了解你说的最新的情况，但是呢，我们也高度关注局势的发展。中方一贯主张根据联合国宪章宗旨原则和国际法处理国与国之间的关系，主张切实尊重和维护各国的主权、独立和领土完整。伊朗和巴基斯坦是近邻，也都是中国的友好国家，是有重要影响力的国家。中方真诚希望双方能够保持冷静克制，避免局势紧张升级。如果双方有需要的话，我们也愿意为缓和事态发挥建设性的作用。下一个问题。Next question, please. 谢谢发言人。中新社记者提问：昨天，国家统计局公布了2023年中国国内生产总值同比增长5.2%。我们注意到不少国际媒体的报道和评论称这一数字符合或超出了市场预期。中国经济稳健增长对世界意味着什么？昨天，国家统计局发布了2023年国民经济运行的一系列重要数据，其中最受关注的是全年国内生产总值同比增长5.2%。高于去年年初确定的预期目标，这充分说明中国经济回升向好，高质量发展扎实推进。我想，对于世界来说，这至少意味着3重利好：一是为世界经济提供驱动力；2023年中国经济增量超过6万亿元，相当于一个中等国家1年的经济总量。国际金融论坛的报告显示，2023年中国经济对全球经济增长的贡献率达到32%。是世界经济增长的最大引擎。二是为世界经济带来稳定性。中国经济稳健前行，长期发展中形成了良好稳固的基本面。在全球经济增长乏力的背景下，中国内需稳定，通胀保持低位，制造业增加值连续14年居世界首位，进出口规模逆势增长，是全球经济的稳定器。三是同世界各国共享新机遇。目前，中国中等收入群体已经超过4亿人，未来10几年将达到8亿人，必将为提升全球的总需求发挥重要作用。中国是140多个国家和地区的主要贸易伙伴，关税总水平已经降至7.3%，接近世贸组织发达成员的水平。近5年，外商在华直接投资的收益率约9%，在国际上处于较高水平。中国市场已经成为世界共享的大市场。我们相信，中国经济持续高质量发展，中国式现代化不断推进，必将给世界带来更多利好，为全球发展贡献更多动力。下一个问题。Next question, please. Thanks. Question from Reuters. The Philippines Defense Secretary on Wednesday accused the Chinese Foreign Ministry of insulting President Marcos Jr. during a news briefing earlier this week, stooping to what he called low and gutter-level talk. What's your response? Thanks. 台湾问题是中国核心利益中的核心，牵动14亿中国人民的感情。非方言论严重违反一个中国原则和中非建交公报，严重违背非方对中方所做的政治承诺，粗暴干涉中国内政。中方表明严正立场是完全正当和必要的。一个中国原则是红线，也是底线。任何人在台湾问题上挑衅，中方都绝不接受，必将坚决回击。我们敦
促菲方切实遵守中非建交公报精神，恪守一个中国原则，停止在涉台问题上的错误联系。下一个问题。Next question, please. Bloomberg News. This is another question related to Philippines. In an interview with Bloomberg News, the Philippines Defense Secretary said his country will expand military cooperation with the US and other security partners in order to prepare for more resource exploration in the South China Sea. He also said Philippines will not allow joint exploration in its claimed maritime territory with any parties that do not recognize those claims. Does the Foreign Ministry have 其 any 他 comment? 国家不承认菲律宾的主张，中国在中方的2016主张，年7月其他国家12都不同意。日发表那么了中华方对此人民共和有何评论？国政府关于在南海的领土主权 In 和 July 海洋 12, 权益的声明， 2016, 清晰 China 阐明了中国在南海问题上的立场 clearly 主张 stated。its position and 对于 proposition 涉 on 海 South 争 China 议， Sea 我们 issue 始 in 终 the 坚 statement 持 of the 通过 government of the 谈 People's 判协商 Republic of 和 China 平解决， on China's 通过制定 territorial 规则 sovereignty and 和建立 maritime 机 rights 制 and 管 interests. 控争议。在争议解决之前，通过共同开 We 发 always uphold 开展 peaceful 资源勘 statement 探与开采。 through negotiation and 我 consultation 想 on 再次 maritime 重申的 disputes 是 and，菲律 managing 宾 disputes 从有 through 关国 making 家 rules 发 and 展 setting 同 up 盟关系， mechanisms 不得 prior to 损 the 害 settlement 中 of 方在 disputes. 南海的合法权益。 I also want to reiterate that the Philippines developing alliance with relevant countries should not undermine China's lawful rights and interests in the South 下 China 一个问 Sea. 题。 Next question, please. Question from Nippon Television. Foreign Minister of North Korea has visited Russia and 朝鲜外相访问俄罗斯，并且与普京进行了会谈。中方对于 ties of these two countries and what is your 双方加强合作有何评价？ China's next direct high-level dialogue with North Korea? 中方与朝鲜未来将有哪你提些到的高第一个问级别交往题？是俄朝之间的双边交往。 So the first question 你的第二个问题 you 呢， mentioned 我 is 目前 actually 没有可以提 bilateral 供信 engagement 息。 between the two countries. As for the second question, I have no information to share. 下一个问题。 Next question, please. Question from Associated Press of Pakistan. 巴基斯坦联 Iran 合通讯 accused 社 Iran carried out drone and missile strikes 2 天 inside 前 Pakistani 在巴基斯 territory 坦 2境内 days 发动了 ago, 无人机和导弹的 arguing 袭 that 击。 these actions are targeted 一方表 against 示，袭 Iranian 击的目标 terrorist 是 group. 伊朗的恐 Does 怖组 China 织。 consider 中 these 方是否认为 so-called counter-terrorism 这 actions 些所谓的 a 反恐行 violation 动 of 违 UN 反了 Charter 联合国 principles 宪章的 and 原则 international law? 和国际法 Thank？you. 刚刚我介绍了中方在有关问题上的立场 I。expressed 中方 China's 一 position 贯主 just 张 now. 根据联合 China 国宪章 always 宗旨 believes 原则和 that 国际法 relations between 处理国与国之 countries 间的 should be 关系。 handled 我们 based 也 on the 主 purposes 张 and 各方都 principles 应 of the 当 UN 尊 Charter 重 and 和维护 international 各国 law, 的主权、 and 独 we 立和 think 领土 all 完整。 parties should respect the independence, 我 sovereignty, 们 and 真诚 territorial 希望 integrity of other 巴基 countries. 斯坦和伊 We 朗双 sincerely 方能 hope 够保 that 持冷静 both 克制， Pakistan and 避 Iran 免 can 紧张局 exercise 势升 restraint and 级。 calmness and avoid 我们 escalation. 相信双方将继续通过对话协 Believe 商 both 化解分 parties 歧。 will resolve their disputes through consultation and dialogue. 下一个问题。 Next question, please. 还有其他问题吗？ Any more questions? 如果没有其他问题的话，今天的记者会到此 This 结 is 束， the end 谢 of 谢大家 today's。press conference. Thank you for coming.